Билю коротыгар уон болосаттар, онуқа сайын айманна корат жағалтата инвалидтер обществалары көгілен арасы бәккіне қоту үйіндерелдер. Ленин болосаттыгар лейкалақ кіргіттір харсырдаттан қамсалылар. Кенелер биестер үлелек болу кейнінің договарынан наймаламыт үлехет кіргіттар. Истибет да саңарбатта инвалидтер обществоларын челеттере бу үхіс сайынларын бүлі корат болосаттаргар сібек күйіннер әллер. Оны күтта болосат раз боларгар күннете түбігіреллер. Оның оқа ұйдағы үлелерін төлі бірі 15 тұғыншыға тәңнігер. Жарыптақ болу кейінін күтті договар түйерсендер болар мүкенлеріме қамыстады кәрі білігі қорыз администрациеттен көрі біт. Оның жарыптақ болу кейінтен көрін кейінлер 15-17 тұғыншы қолу бір қамыстақты. Александра Хабычарова, Саха телевидение, Бүлү.